مرحبا بكم أصدقائي في هاد لا نوفيل كابسول اللي خصها لواحد الكائن عجيب اللي هو العقرب، وفيها غنجاوب على مجموعة تساؤلات اللي كتجي في بالكم. لو نون سيونتيفيك ديال العقرب هو سكوربيون، كينتمي للوردre des arthropodes، classe des araignides. في هاد لا كلاس كنلقاو فيها les araignées, les acariens ou les scorpions. Ils se distinguent des autres arachnides par leur pédipalpe développé en pince et par l'aiguillon venimeux qu'ils portent au bout de leur abdomen. On en connaît environ 1750 espèces. Les scorpions معندهمش عمود فقري. Ce sont des animaux invertébrés. Les animaux nocturnes, parfaitement adaptés à leur environnement, ils ont survécu depuis 425 millions d'années dans les conditions les plus extrêmes. Les scorpions sont des prédateurs carnivores et insectivores, mais essentiellement insectivores. Ils sortent la nuit ou au crépuscule. Tous les scorpions chassent en solitaire et se nourrissent de proies vivantes. دابا نجاوب على السؤال المهم اللي هو واش لو سكوربيون est un insecte. الجواب اللي هو لا. علاش؟ لأن في l'ordre des arthropodes كنلقاو 4 كلاس، ومن ضمنها دو كلاس اللي كيهمونا دابا هما كلاس دي زاراكنيد اللي كيتواجد فيها العقرب، وكلاس دي زانسيكت، يعني لا كلاس دي زانسيكت بوحدها على لا كلاس ديال لي زاراكنيد. بالإضافة إلى أن لي زانسيكت إلا جيتو تلاحظوا عندهم 3 بير دو بيي بخلاف العقرب اللي عنده 4 بير دو بيي، بالإضافة إلى مجموعة من الاختلافات الأخرى. بالنسبة لا مورفولوجي ديال العقرب فلو كور ديالو est divisé en 3 parties. كنلقاو لو سيفالوتوراكس وبروزوما اللي هي لا تيت، كنلقاو لو ميزوزوما اللي كيتواجد فيها لابدومين، وكنلقاو لو ميتازوما اللي كنلقاو فيها لا كو. Mais certains regroupent ces deux derniers en abdomen ou opisthosoma. بالنسبة للسكوليت فهو خارجي externe. Il est constitué d'une cuticule très dure. بالنسبة للميليو ناتوريل اللي كيعيش فيه فهو كنلقاوه في دي ريجيون روكايوز سابلونوز، في لو ديزير، في لي تيريي، كنلقاوه سو لي بيير دون لي فونت، كنلقاوه اوسي في لي سافان، في لي فوري سيش اي هوميد. كنلقاوه كذلك في علو كيتجاوز 5500 متر ولا دون دي غروت à 800 متر دو بروفوندور. كنلقاوه اوسي في لي بلاج près des mers، حدا لي فيل و لي ميزون اي لي جاردان. كما كتشوفوا في هذه الخريطة لا ريبارتيسيون دو سكوربيون كنلقاوه في العالم تقريبا كامل. Toutes les espèces de scorpions sont venimeuses et la quasi-totalité des espèces utilisent des venins neurotoxiques. Mais chez les scorpions كاملين sont dangereux. Ils sont venimeux. Mais la famille la plus dangereuse, il y a la famille des butidés. Une douzaine d'espèces posent de véritables problèmes de santé au niveau mondial. De 25 à 50 espèces sont potentiellement dangereuses, mais la grande majorité des autres espèces est peu dangereuse, bien que leur piqûre soit parfois très douloureuse. نقدر نضيف لكم ونعطيكم واحد مجموعة من النصائح اللي تقدر تفيدكم في حالة إلا كنتو خارجين في كومبمون ولا بيكنيك. أولا évitez de manipuler un scorpion si vous n'êtes pas professionnel. وديما il faut secouer les chaussures et vêtements avant de les enfiler. ديما خصنا نسوسو les chaussures ديالنا الحوايج ديالنا. ديما on doit pas introduire la main sans précaution sous une pierre تحت شي حجرة، مثلا نطلو نشوفو شي حجرة sans précaution ولا dans un sac posé à terre. في حالة إلا تواجهنا مع ان انيمال اللي هو سكوربيون في شي كومبمون كنستعملو واحد الباطون طويل، عصا طويلة sans chercher systématiquement à le tuer. علاش؟ لأنه كيلعب واحد الدور مهم حتى هو في المنظومة البيئية. En présence d'un scorpion, il faut d'abord rester calme, ديما نتهدنو ou s'éloigner tranquillement. Comme beaucoup d'animaux, ils ne frappent que s'ils se sentent immédiatement menacés. كنتمنى أن هذه المعلومات تكون فاتتكم، وشكرا.